Bonswar, bonzour, bon lapremidi a tous. Mo espere ki zot serye. Kouma sa va? Bonsoir, bon après-midi, bonjour à tout le monde. Moi, c'est Jess. Mwa se Juan, mwa se Juan. Bon, ki de bon? Kouma sa va? De bon, rien de bon, hein, pena koneksion. Rakont enn bout, anvi rakonte, rakonte, rakonte. Ah, rakonte. Mo kontan, to kone parfwa, e li bon, kouma dir, ena bann betizie. Hein, bann betizie, e ki, kouma dir, dan bann fim, parfwa, alafin, pas bann bout ki'nn rate. Ah, wey, kouma dir, rush hour, dernie ler. Bann zafer ki'nn deroule, ki pa'nn arive, ki pa'nn pas bien. Rakonte, li la, la. Beaucoup de palabri pour ne rien dire à la fin. Donc, linformasion ki Jess pe anvi pase, se ke, ofet, li pa sipoze la, hein, mo sipoze fer lanrezistreman mo tousel. Finalman, seki'nn arive, se ki li'nn reisi la, finalman. E dan li pa ti la, li'nn la, e letan li'nn la, li'nn trouve ke li'nn rant dan lanrezistreman pandan ki ti pe anrezistre. E la, li'nn trouve ki pa ti ena son. Efektivman, pa ti ena son, hein, parski enn mo bann settings, malerezman, finn bouze. E donk, mo'nn al anrezistre enn lemision an solo, kouma Black Ayo. E lerla, seki'nn arive, se ki mo'nn anrezistre enn lemision san okenn son. E pa ti ena nanye, ti ena zis bann zimaz. Vwala. Savedir to fek repros mwa, kouma dir, mo'nn koz enn ta pou ne rien dir, to'nn koz 20 minit, to'nn record pou ne rien dir. Ah! Li bon, li bon, li bon. Trouve selman mo zistwar, san mwa labez sa. Parey, serye, ta kontan kone si zame mwa enn zour mo pa disponib, e, be, eski lemision pou ena? Hey, pou ena lemision, pou ena lemision la an retar, enn semenn apre kan to pou disponib. Donk, vwala, donk pa pou ena lemision, vwala. To fini plegne, to fini plegne la, korek, kapav kontigne non, non, mwa, plegne, mwa. Non, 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 pa plegne, hein. To ena ot soz pou razoute la? Non, mo pena nanye a dir. Pa mo fot sa, me anyway. E, li bon to pran responsabilite pou to bann erer. Ah wi, non, mo pran la totalite de mo bann fot, hein. Donk, nou ale, san pli tarde, pou sese le palav, nou al get enn retrospektiv di Game Week 10. What happened? Donc, le Fantasy Team of the Week, pour la semaine dernière, donc, les meilleures performances, antie, donk Premier League, nou trouve ke 132 pwin pou sa lekip la. Alisson Becker, 7 pwin. Pinnock, 15. Branthwaite, 8 pwin. Mykolenko, 8 pwin. Diaby, 13 pwin. Mbeumo, 13 pwin. Szoboszlai, 12 pwin. Palhinha, 10 pwin. Nketiah, 17 pwin, Haaland, 16 pwin e Wilson, 13 pwin. Donk, homme de la semaine, player of the week, Nketiah, avek 17 pwin set semenn-si. Atann, atann, atann. Nou met enn poz la, nou met enn poz la, nou rakont enn bann palav, korek? Parski mo kone zot tou kontan ekout bann palav la. Bon, nou ena enn ti kamarad ki zwe FPL, ki toule semenn, li vinn avek bann mem propo pandan ki bann game week la pe deroule. Ah, mo ti ant de leker ant sa zwer la, si mo ti kone, si mo ti kone, mo kontigne. Si mo ti kone, mo ti pran li, trouve, mo ti ena li, me mo nepli ena li. Ay, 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 mo konpran pa, non. Depi samdi, dimans, lindi, ki ale, mo konpran. Korek. Ey, ti kamarad la, li fer enn lekip korek, mo dir ar. Lekip la korek. Nou ti pe dir, sa, sa semenn la, to pou korek la. Gabriel, 0 pwin. Odegaard, 0 pwin. Li met Trippier, Trippier zwe 90 minit, ramas de gol, plis enn karton, 0 pwin. Li met Ben, Ben, 0 pwin. E, atann, ki plis la. E, Nketiah lor so ban. Nketiah lor ban. Tia, ou sa gete Benny, Benny, Benny. Vinn les Benny, apre nou dir li sa. Ou kone, ena autosub ladan. Nketiah. E, arive, se mwa ki dan mood plengne, nou les plengne, plengne, plengne. Rien ne va plus dan son lekip enn sel kou. Ba ou, si pa ti ena autosub, ti ena ankor FPL. Ay, ay, ay. Sa enn zafer, FPL, se enn zafer inprediktab. Zame pa kone. Inprevizib, inprevizib. Ankor 10 fwa, mo dir, konbien show nou fer? Nef show, toultan mo dir inprediktab. Inprevizib. E sa mem dir zot, zot bizin swiv klas kan zot dan kolez. Enn, mo amenn enn ti mesaz pou mo pase pou bann zenn, hein, ki ekout nou. E si zot ankor kolez, met lespri dan ledikasion. Ledikasion inportan dan lavi. Li pou rann zot servis ziska ki zot mor. Donk, ledikasion, zot bizin bien pran ledikasion o serye pou zot pa fini kouma Jess. E, ekoute, mo pou dir enn zafer. Mem san ledikasion, alepok, parti malin ti dir, pou bann dimoun ki pena ledikasion, zot pou gagn 2500 roupi tou le mwa, avek 1500 roupi bonis. Hein, trouve? Mem san ledikasion, to kapav gagn kas. Ah, malerezman, malerezman, sa pa'nn abouti. Kontign aprann alor. Sinon, se ti pou gagn 2500 avek 1500 lafin lane. Vwala, donk, Alan ki set semenn-si, li'nn demontre boukou dimoun, dayer, boukou dimoun ti tir Alan kom kapitenn. Alan ki'nn raport 16 pwin set semenn-si. Donk, li'nn involv lor tou bann gol de Chelsea, penalti, gol e osi pas desiziv, hein, pas desiziv pou Phil Foden. Donk, 16 pwin set semenn-si. Enn ti zafer pou dir lor Alan? Wi, kom dabitid, Alan pa kapav zwe kont gran lekip. Akoz sa, li met gol. Wi, donk, sete, non, sete de, ena de ka de figir. Swa Alan inn upgrade so manier de zwe, kot li'nn montre vremem dimoun ki li pa zis zwe kont gran lekip, ou sinon, se Manchester ki enn ti lekip, se pou sa ki li'nn met gol. Bon, antan ki enn fan de Manchester United, mo bizin dir twa fran, nou enn ti lekip. Nou enn ti lekip. Exactement. Wi. Savedir, Alan pa'nn fer nanye, li'nn zis zwe kont enn ti lekip, akoz sa li'nn perform. Exactement, exactement. Aya. Ah, donk, Szoboszlai osi, hein, donk nou bizin dir Szoboszlai si nou pe koz Manchester pou ki nou kapav reparti enn tipe. Donk, Szoboszlai ki de assist set semenn-si, enn assist pou Mohamed Salah e enn deziem assist, sete pou Darwin Núñez an premie mitan. Szoboszlai ki pe koumans peye, hein. Mama bon. Mama bon. Depi le depar, mo ti dir zot, mama bon. E to kone, li ti met bann gol extraordiner, man. Extraordiner dan lalig alman avan. E, dude, mo ti kone li vinn avek enn pedigree. Me selman mo ti kone li ti kapav fer sa dan Langleter. E ce n'est que le début, si to demann mwa. Li vinn avek ki zafer, enn lipie gri? Ce n'est que le début. Ki ti lipie gri? To pa konn lipie gri? Non. Oh, come on, man. Donk, si zame zot pe ekout nou, met hashtag Lipie Gri. Pou Jess kapav kone ki ete enn lipie gri. Voilà. Ok. Fer mwa ledikasion, silvouple, mersi. Exactement, exactement. Donk, nou trouve ke ena bann zwer Brentford, hein, ki dan le klasman, Pinnock avek Mbeumo, Mbeumo ki week in, week out, pe perform, hein, ki li retrouv li lor enn assist avek enn goal set semenn-si. E pou Brentford, nou trouv Pinnock osi, ki inn fer enn clean sheet, e pa de mwindre, hein, parski zot ti zwe kont Chelsea. E donk, zot inn well perform kont Chelsea, enn Chelsea ki, kouma lane dernier. Ben, to pe koz Chelsea avek Brentford, zot fixture ki pe vini, pa fasil, zisteman. Brentford ena West Ham, very hard. Ouais. E swivi de Liverpool e Arsenal. Chelsea a la deriv net, Tottenham, City, Newcastle, Brighton avek Manchester United. Donk, si zot ena bann asset Chelsea, inn ariv ler ankor park sa bann zwer la. Me par kont, nou kone ki Mbeumo pa bizin boukou, li zis bizin met enn de gol dan sa bann fixture la. E li pou touzour peye. Me par kont, kan li vinn, kouma dir, lor Pinnock defans, mo pa ti pou ena bann defans Brentford oubien Chelsea ditou. Me enn zwer kouma Palmer, kouma mem enn ti, pa bizin boukou, hein, enn ti Caicedo, enn ti Enzo, kapav fer enn ti zafer, kapav ramenn zot enpe pwin, me an se ki konsern defans, bann ki ena Gusto, bann ki ena Pinnock, la, inn ariv ler met dan kwin, kase ranze, parski mo pa krwar zot pou gagn clean sheet, mo pa krwar zot pou kapav amenn 15 pwin oubien mem 6 pwin, hein. Ouais. Nou trouv osi de defanser de Everton ki inn amenn 8 pwin set semenn-si. Clean sheet kont West Ham. Sa, sete enn, West Ham. Yeah, sete le sok pou mwa. E zot ti, anfin, zot pa ti pe bien zwe. Me mo dir, to kone, parfwa ena lekip kouma, zot pa zwe bien, apre zot ramas enn gol, lerla zot gagn, kouma dir, enn deboulman, lerla zot leve, lerla zot koumans zwe. Just wasn't their day. Zot pa'nn resi, pa'nn abouti. Me nou pa pou vann bann asset de West Ham akoz sa ti performans la. E an zeneral, zot pe fer enn bon travay. E apre sa, mo pa krwar, kouma dir, bann fixture ki pe vini la difisil, dan Brentford, apre Nottingham Forest, Burnley, Crystal Palace. Donk, pa de panik, pa de panik, enn ti, kouma dir, enn ti lamontan, me ladesant pli devan. Nou trouve ki Calvert-Lewin osi inn met enn gol. Man. Man, to kone li tro ser, li tro ser pou met li dan enn lekip, me selman, e kan li anform, li met gol, e sirtou li enn atakan mari danzere dan bann korner, dan bann free kick, bann zafer koumsa. Li met bann gol, enn ta gol ek latet. Li enn bon zwer, me li blese tro souvan. E so pri osi, mo trouv li inpe tro ser pou met li dan lekip. Ouais. E Diaby pou Aston Villa, 3-1 kont Luton. E nou trouve ki, donk Diaby, li osi ki, week in, week out, li kanmem amenn so bann ti pwin. To kone ki fer Diaby perform osi bien, se vre? Yeah. Parski li franse. Dakor. Voilà. Donk, nou malerezman, koumsi dire, pou Aston Villa, zot inn al ankes enn own goal par Martinez. Martinez, e vwala, donk apre, taler nou pou diskit lor la. E pa koz Martinez, meyer goalkeeper du monde, sa, hein? Taler nou koz lor la, taler nou koz lor la, ki te, pourquoi tu t'excites? Sorry, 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 mo gagn exitasion kan ena bann Mo kone, twa, exitasion, matla koton, se twa. Yes. Voilà. Donc ça, c'était l'équipe de cette semaine. Donc 132 points pour l'équipe de Fantasy Team of the Week. Mo lavwa inn sanze, to trouve? Mo vinn tann enn tigit sa prezantater MBC la. FPL Maurice highest game week score, donc 95 points pour Pablo, hein, ki trouv li à la 147e place de FPL Maurice, du tableau FPL Maurice. Ederson 7 points, Trippier 0, White 6, Cash 5, Almiron 2, Saka 6, Son 10, Mitoma 2, Ferguson 8, Nketiah 17, Haaland comme capitaine 32 points. Well done, Pablo. Pablo. Zoli tablo, ah, Pablo. E mo pe get enn zafer, mo pe trouve dan lekip Pablo, hein. Sa rapel mwa enn ti kamarad. Mo bizin fer enn koukou a enn ti kamarad. Mo fini kone. Mo fini kone. Ale, dir, dir, se bon. Ti kamarad ki koumans dir met Udogie, hein. Li kontan met Udogie dan so lekip, bann pe asiste. Bann tro kone, bann master of the game. Ok. Non, le trik, se ki li repros nou, ah, zot pa get ase bann news, zot pa kone ki pe pase. Yes. Eh, mo pou pran sarz sa lekip la, mwa. Mo pou mont sa lekip la. Hein, zot enn laont. Hein, tousala nou gagne, tousala nou gagne. Sa bann feedback la gagne, mo dir. Pena, lontan ti gagn ankourazman. Aster la, kouma dir, we, inn gagn, kouma dir, enn ti, kouma dir, we, inn al zim de semenn la, la. Pe krwar, kouma dir, ena tablet. Pe krwar, kouma dir, we, zot kapav al partisip dan Arnold Schwarzenegger. Like, listen, kamarad, park ou bis. Hein? Kan ou ariv enn tigit, aret tap lestoma, mwa. Sa ti vinn kouma dir figir lalig, di mo dir ou. Wa. E dan rete, zot met Udogie lor, zot met Udogie, dir ou, pa bizin dir ou, sa bann dialog Udogie ki'nn leve la. Hein? Bon, lezot reflesi inpe lor la. Boukou dialog, bann dialog dog mem ki'nn deroule. Ah, vas-y, vas-y. Bon, si zot anvi rant dan zafer, si zot anvi, kouma dir, hein, aret tann nou dir, we, nou koz sa, nou koz sesi, nou koz sela, ek nou bann kamarad sote. Zot met comment. Vini, vini. Nou pa kontan pran li sek dimoun ki, kouma dir, pa met comment, ou konpran? Vinn met enn comment, vinn teste zot mem, vinn teste zot kont nou. Lerla nou vini, nou demont partou, nou pran ni sa zot osi. E zot gagn pa pran ni sa, nou pa ankor, non, me se pa, zot bizin partisipe, zot bizin partisipe. Vini, nou met enn ni sa ansam. Donc voilà, donc Pablo, félicitations, hein, Pablo, kontigne lor sa lanse la, petet ki to pou retrouv twa dan le top du classement. En parlant du top du classement, nou ale, nou al get enn kout les top 10 managers de cette semaine-ci. Nou trouv Pravin, hein, ki ti paret dans les journaux de la semaine dernière, ki retrouv li, donk ki join justement FPL Maurice e ki retrouv li à la première position avec 742 points, suivi du chouchou de Jess, Christopher FC, avec 696 points. Troisième position, Chicken Tikka, 688. Quatrième, Revival FC, 683. Et cinquième position, CDF Macaroni, 665 points. Sixième place, London Cadets avec 663. Septième position, Tiki Taka FC, 661 points. Ex aequo, septième place, Team Phenom AS. Neuvième position, Glaçoun FC avec 661 points. Et 10e position, Abay FC, ki fer so lantre dan klasman avek 660 points. Donk, ena, mo trouve ena Enn trwa dimoun avek 661 pwin. Par kont, zot inn met li setiem e neviem lor klasman. Donk, mo pa tro konpran sa. Mo pa tro kone, me antouka, seki mo kone, se ke lekip Trase, enn nouvo lekip ki fek rantre, ki fek join nou lalig. Mersi boukou. Mersi pou le sipor. Mersi to vinn fer enn ti letour, to vinn teste twa kont bann gran dimoun, bann gran manager de Moris. E nou espere ki to pou res lao. Me, kouma to dir, mo ena enn peti chouchou. Mo pa konn sa chouchou la ditou, me mo mari kontan Christopher FC parski week in, week out, mam la inn trase, li ankor lao, li ankor pe flote. E lekip Trase inn zis rant dan lalig la avek so bann pwin, akoz sa linn depas Christopher FC. Me mo ena konfians an Christopher FC e mo espere ki, kouma dir, nou gagn enn ti rivalite dan pa lontan. Ninport ki zafer kapav boulvers lalig la. Enn bon kaptenn, enn triple captain, enn free hit, enn wild card, ninport kwa kapav nek vir tablo la anba lao. Donk, rien n'est perdu. E amwin si to enn master the game, rien n'est perdu. Si to enn master the game, to sipoze dan 10 premie, me non. Ah, non. Non. Pou bann ki master the game, ki pa dan 10 premie, pa kapav fer tapaz kouma Dronfield. Rant dan 10 premie, lerla ou vinn koze. Ok. E non, mo dir, ou, sa dimoun la, bat leste, mo dir, wa, mo dan 100 premie, bon, like, depi kan sa ti enn achievement, 100 premie la? Ah, anyway, mo dir, ou. Non, apre, ti ena enn nouvo dialog. Ah, zot pa dan klib 600. Oh, ouais, 600 klib pwin. 600. Klib, kan ti enn, ah, li fini cross finish line, mo fini dir sa, mwa. Li fini gagne ale. Hein, li resi, non, la, li pa premie, non, li dan lalig la, ki li et laba, la. Imazinn zot, imazinn zot. Zour ki, kouma dir, sa piti nou pe koze la, vinn premie dan sa lalig la. Hein? Mo krwar li al dibout devan kazern santral, li al fer enn konferans de pres sa. Li pou konvok lapres limem, hein. Li pou konvok lapres. Ah. Oh, zot, nou ale, nou ale. Donk, felisitasion, hein, nou bizin dir, a nou bann 10 premie. Donk, nou trouve ki ena boukou ki ankor touzour dan klasman e nou ena osi bann nouvo ki finn fer zot lantre dan klasman. Donk, kontign persevere e pou bann lezot osi, kontign persevere pou ki zot kapav fer enn remonte e fer enn aparision par laswit dan le top 10 managers de FPL Maurice. Donk, nou ale, nou al get enn kout lekip de FPL Maurice, 73 pwin lasemenn dernier, Pope 2 pwin, Cash 5 pwin, Charles 5 pwin, Saliba 7 pwin, Lucas Digne 2 pwin, Gordon 2 pwin, Salah kom kapitenn 16 pwin, Maddison 6 pwin, Son 10 pwin, Højlund 2 pwin, Haaland 16 pwin. Donk, total de 73 pwin. Inpe desevan. Boukou, boukou de ti kapav fer mie. Boukou de sanzman mo ti kapav fer dan lekip la, definitivman, me pa bliye, wildcard pa ankor servi. E pa zis, li pa enn kestion, apre, anfin, mo pa pe tir pretex, hein. Me par kont, to kone, to fer enn sel sanzman dan enn lekip par semenn, san to pran bann minus, san pa kite, to kapav fix enn sel problem alafwa. E se pou sa ki mo ankor pe stres lor lefe ki wildcard ankor dan pos, parski to kapav kas lekip la net konpletman, konpletman. Ki par exanp la, dizon, Højlund bizin avoy li manze. Me ki mo pou fer an sa kas diferans la, to konpran? Set, mo pa gagn Watkins ladan, mo pa gagn enn Nunez ladan, to konpran, enn zafer. To pou al kase ranze ankor par deryer, to pou tir Saliba, ki to met Gabriel. To pa resi, kouma dir, kas li kouma bizin. Donk, 73 pwin, mo trouv li korek, di zanr, san, kouma dir, kraz partou, pran minus, tire, kase, ranze. Donk, se pou sa ki mo ankor stres lor lefe ki wildcard pou fixe boukou zafer dan lekip la. Bon, e mo optimis ki, kouma dir, zafer la pou sanze dan pa lontan. Ok. Well done. Donk, FPL Maurice ki trouv li à la 195e place dans le classement FPL Maurice, 5341 dans la Ligue Maurice Est et overall 3066, 3 millions, pardon, 66 441 dans le classement général, donc overall. 300 000 la, se apre wildcard sa, wi. Wi. Ok, fode pa fer lagel, to fer enn wildcard, bon, mo gagn 50 pwin la mem. Voilà, donc c'était le Game Week Preview. Donc, nou ale nou get la, le coming Game Week, Game Week 11, coming fixtures. Samedi, premie match boner, Fulham kont Manchester United. E 19 er, Brentford kont West Ham, Burnley kont Crystal Palace, Everton kont Brighton, Manchester City kont Bournemouth e Sheffield United kont Wolverhampton. E match ki pe zwe tar sa zourne la, se Newcastle kont Arsenal. Sa dimans la, donk, Nottingham Forest kont Aston Villa e Luton kont Liverpool. E nou pou ena enn match ki pou zwe mardi osi, donk Spurs kont Chelsea, qui sera le dernier match. Donc, la semaine finit un petit peu tard cette semaine-ci. Mo pa mind bann lasemenn ki fini tar, parski parfwa wikenn la pas tro vit, tou fini enn sel kou. Apre, mo kontan, mo dir, enn ti game, se pa lindi, se pa mardi, parski lerla to ankor ena lespwar ki to kapav ramas enn de dimoun. Apre, bann dimoun, kouma dir, ankor pa pe tro kone, se pa pou resi ramas pwin, oubien non, zot gard zot lespwar lor sa dernie match la, to konpran? Tandis ki wikenn la, pou tou fini enn sel kou la, e la, to atann 5 zour, sa manz twa, fatig twa, deranz twa. Apre, defwa, ti ena enn bann lagel ki fini koumanse, koumsi dire samdi, dimans. Apre, lerla, kan rezilta, kan dernie match la zwe, la, to trouv enn tigit e bann labous inn ferme parski zot pa'nn raport pwin oubien bann lezot finn raport plis pwin. Exakteman. La, si kouma dir, to ena kaptenn Son dernie match, kouma dir, to atann sa dernie match la mem pou kone si pa to'nn bien fer oubien to'nn mal fer, e enn lot traka, enn lot traka. Voilà, donc les fixtures. Match inportan, match for de sa game week la. Ah, pou mwa, se Newcastle ek Arsenal. Yeah, definitivman. De lekip an form, de lekip ki promet, kouma dir, ankor enn sezon kouma lane dernier, e Newcastle ki pe anvi fini dan Champions League ankor enn fwa pou montre ki pa ti enn one season wonder. Arsenal ki pe bizin ratrap, anfin, pa ratrape, me kouma dir, res an kontansion avek Manchester City, avek Tottenham Hotspur. Donk, pou enn match inportan pou toulede. Ouais. Donk, nou, Isak, malerezman, finn injured, groin injury, e li expect pou retourne le 25 novam. Me par kont, nou trouve ke dan labsans de Isak, Wilson pe perform enn tipe, pe perform well, koumsi. E li pe amenn, li pe met so bann gol, so kontribision, koumsi pou so lekip kapav perform. To pe dir, ah, to pe dir, kouma dir, you know, Wilson, Isak blese, donk li pou enpe pli fasil. Enpe pli fasil ki to fer enn transfer, lerla to pran Wilson, ouais. Me sa lekip Newcastle la, ki li so Gordon, ki li so Almiron, ki li so Longstaff, ki li Guimaraes, ki li ninport kisannla, Willock, ki li, kal enn lalis. Zot tou met goal ladan mem. Zot tou. Wi, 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 wi. Zot tou met goal ladan mem. Yeah, yeah, se vre. Donk, to pa bien bizin, on va dir, depann lor Wilson oubien depans gro kas, me to pran enn ti Gordon 5.6, to pran enn Willock, e to kapav ramas mem kantite pwin. Me selman, li enn roulet, kouma dir, lekel ki pou perform sa match la, to konpran? Eski li pou Almiron, eski li pou Gordon, eski li pou Longstaff kapav met enn goal, to konpran? Sa, se enn kastet, kouma dir, pou pran enn zwer Newcastle. Donk, se pou sa ki mo krwar dimoun prefer pran defans avek atak, me zot pa tro, kouma dir, avantire lor midfield, parski enn kapav zwe, enn lot kapav zwe, enn kapav met goal, lot pa mete. Li enpe pli difisil. Zot midfield, zot tou ena zot zour, kouma dir. Se pou sa ki boukou dimoun ena Digne, ena Sarr, ena Burn kom defans, apre zot pou ena Wilson oubien Isak devan. Me ena boukou, boukou de differential dan zot midfield, hein. Yeah. Me mo panse, anfin, mwa, ale, nou get zot bann dernie match. Mo panse ke sa match ki zot inn fer draw kont Wolverhampton la, donk 2-2, mo krwar se te semenn davan. Mo panse se plito lafatig, parski mem semenn, zot ti pe zwe kont Dortmund. Yes. Yes, kont Dortmund. Yes. 1-0, bien marke. E apre, zot inn zwe kont Manchester, donk, dernierman la, le 2, donk nou pa pou al koz sa. Me nou trouve ke zot ena enn lekip ki kanmem tenir larout, hein. Yeah. Non, like, lekip la bon, lantrener bon, e bann fans bien, bien involved. Il y a pas longtemps de cela, kan ti ena previous ownership, bann fans pa ti dan, kouma dir, pa ti kontan fason ki zot zwe, e aster la, enn plezir to get zot zwe. Yeah, yeah. Eddie Howe inn fer bann travay extraordiner. Mem rekritman, hein, get inn aste enn zwer kouma Tonali, boukou kas, me li pa'nn rantre definitivman, li pa'nn kraz partou, hein. E get la, li inn sispann pou mo krwar 9 mwa. Me li pa afekte zot, zot lekip pa kanmem pou zwe san li, san problem, hein. Yeah. Enn travay extraordiner bann inn fer pandan. Dakor. E donk, Spurs Chelsea, Jess, ki to ena pou dir? Bon, ekout, mwa, mo enn gran fan de Ange Postecoglou. Wi, wi, nou kone, mo ti kone, to ti pou bizin, to ti pou ramenn sa. Week in, week out, tou le semenn, to bizin dir Ange. Seki sa boug la pe fer, personn napa'nn fer. Personn napa'nn fer sa. Ok? Wi, wi, wi. Ange Ball. Ange Ball, enn mervey sa lekip la. Me selman, mo ena linpresion ki larou koumans tourne aster la, la. Pa krwar kouma zot pou kontign gagn tou match, zot bann fixture pou vinn enn tigit pli difisil, enn tigit pli konplike. E sirtou lefet ki zot premie, mo krwar pou ena enpe plis presion lor zot aster la. E pou koumans gard sa form la, kontign gard sa 3 pwin, 3 pwin, 3 pwin la, e li pou ase difisil. E nou trouve ki parfwa, kan to chase, kouma dir, to pe lasas, li pli fasil ki, kouma dir, to res devan. E lexanp vinn dan o avek lane dernier, avek Arsenal. Pa ti ena finish, e mo bien krwar Spurs osi pa pou ena finish la. E pou mwa, definitivman, mo res ase konfian ki Manchester City pou regagn lalig. Me Manchester City, like, ki kantite fwa li donn lavans bann lezot lekip, apre li retourne. Eski to krwar pou bizin enn sezon kot, kouma dir, sa pou zwe kont zot. Sa pou gat partou, wi, exakteman. Donk, eski li sa sezon la, hein? Eski enn sezon kot Liverpool kapav revini? Eski enn sezon ki Arsenal kapav gagne? Reste à voir. Boukou de if, but, me selman sa Manchester City la, man, like, Dude. To kav dir seki to le, man, like, enn lekip extraordiner. Extraordiner. Wi, tou, kouma dir la, la kont Munster, zot finn gagn 3-0. Match finn fini, pep ankor pe lager ar Haaland, we. To bizin met latet la koumsa, to bizin met koumsa. Marse, zot ankor pe diskite, kouma dir, zot pa dakor, zot pa kontan. Hein? Imazinn twa ki sa standard ki ena la. Yeah. Donk, pou mwa, favori res Manchester City. Bon, mwa, kontan ki koumans ena konpetision selman, e pou rant dan Champions League, sa, li pou bien difisil. Ouais. Ouais. Mo pe get sa de lekip la, donk Tottenham avek Chelsea. Donk Chelsea, definitivman, nou pa kone ki zot problem, me kan to get zot lalis de bann zwer ki blese, combine, koumsi dire lekip de Tottenham ek Chelsea, aktielman, to ena 14 zwer ki blese dan toulede lekip. Se Yeah, non, mo, to kone, like, mo sagrin pou sa, parski Pochettino enn bon antrener. Me selman mo panse ki ena bann desizion ki ti bizin pran inpe pli solid, enn, kouma dir, ti bizin met so stamp lor lekip la, to konpran? To gagn enn match kouma la, la fek zwe, man. To ena enn zwer kouma Thiago Silva, man. Kapitenn Brezil, kapitenn partou kot inn ale, kapitenn Paris Saint-Germain pandan dezane e dezane. Hein? Andan lekip la, li kapitenn tou dan lekip la. Tir li kapitenn, kisannla inn met kapitenn? Gallagher. To pe badine. Mo dakor ki James ti blese, alor zot pe swap, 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 kouma dir, armband. Me finalman, tou sa, kouma dir, pena enn lotorite dan lekip la, man. Pena enn, kouma dir, ouais. To donn sa Gallagher, olie to donn enn zwer kouma lexperyans, kouma Thiago Silva, oubien mem to donn li Sterling ki gagn kiksoz, ki konn sanpiona la, ki konn, me, anyway, pa, mo pe disrespect Gallagher, me ki linn fer dan lalig, Gallagher? Hein, ti zwe Crystal Palace, inn loan isi, laba, pa'nn fer gran soz. Hein, eski li vremem enn kapitenn? Eski to deza tann li fer enn konferans de pres kot to dir, "Man, sa boug enn lider"? Mo panse ena enn mank de leadership dan lekip la mem. To ena enn gran zwer kouma, you know, like, mem Enzo, like, aret swap, swap armband, kouma dir, donn sakenn so tour, zordi pou twa, zordi pou twa, zordi pou twa. Donn enn sel dimoun. James blese, you know, si James blese, mo pe donn sa Thiago Silva, and that's it. Point barre, fini. Hein, pena pli gran lider ki sa, li kaptenn so lekip nasional, li ena lexperyans, you know, e li, se pa so premie fwa dan lalig angle. Donk, mo panse ena enn mank de, li bizin put so stamp lor lekip la, dir, "Ouais, to kone, like, bizin fer sa koumsa, nou bizin lider lor terin." Parski deza enn antrener ase trankil, li, hein. Li pa koz boukou, li pa anime kouma Arteta, kouma Pep. Alor, to bizin enn dimoun lor terin fer sa travay. Ouais, ouais. Tout à fait d'accord avec toi. Tout à fait d'accord. Donc, ce qui close justement, donc, la semaine Game Week 11, nou al get la sélection de FPL Maurice. Alors, Jess, ki'nn arive pou sélection de semaine prochaine? Bon, ekout, nou pe fer enn zafer inpe diferan sa semenn la. Sa semenn la, Ouh là là. Sa semenn la, nou koze, mwa ek Juan, nou pran enn desizion ki nou ena dimoun ki get nou lekip, zot get nou lekip, mo pou dir li fran, hein, zot get nou lekip, lerla zot travay kont nou lekip, lerla zot vinn fer lagel ar nou lekip. Zot kone kisannla nou pou kaptenn an avans, zot ena de zour lor nou pou koumanse zot analize, zot fer zot resers, zot tou zafer pou zot al kont nou. Ok? Zis sa semenn la, nou desid pou pa revel nou lekip, nou get enn kou ki kalite panik pou ena dan bann kan advers. Ok. Kan advers pou panike, letan pe get sa la. Alor, mo pe avoy enn mesaz a enn dimoun an partikilie ki kontan, kouma dir, kopie, kontan, swadizan li analize, swadizan li pli kone, nou get enn kou ki arive sa semenn la, e nou avoy enn ti sirpriz. E to pa pou kone kisannla pe kaptenn, to pa pou kone si pa pe triple captain, si pa pe wild card, si pa pe free hit. Frero, Sa se pou twa. Akoz twa, 450 manager, 475 manager dan lig la pou pey lepri akoz twa. Akoz to linsolans. Ok? Akoz to linsolans. Hein? Akoz twa, dimoun pou rat. Pou rat sa bout. Ki nou ena, ki nou pena, ki nou pe fer, ki nou pa pe fer. Nou pou fer li zis sa semenn la. Zis sa semenn la, nou pe larg. Anfin, nou pou gard li enn sirpriz. Pa kapav, donk, nou fer dimoun gagn onte, 195em, swa ki ete lakel, lakel, be sa nou gagn enn gro gard. Voilà, donk, set semenn-si, donk, pa de preview. Donk, semenn prosenn, nou pou vinn avek nou ribrik normal. Posibleman, posibleman. Posibleman. Pa donn li tro lespwar, voilà. Donk, set semenn-si a ete marke par les Ballon d'Or cérémonie, hein. E 2023 Ballon d'Or ki a ete fe an Frans. E, alor, ki bann rezilta de cette soirée du Ballon d'Or? Dir mwa to mem. Donk, nou trouve ki Jude Bellingham finn gagn le Kopa Trophy, Vinicius Junior Socrates Award, Haaland inn gagn Gerd Müller Trophy, Martinez ki'nn gagn pri du meilleur goalkeeper, e Manchester City, c'était le club de l'année, e lekip femininn de FC Barcelone, ki zot inn fer la meilleure équipe féminine de l'année, e le Ballon d'Or, Lionel Messi. Ki to panse lor sa bann rezilta la, Jess? To kone kot mo pou ale ar la, hein? Kot to pou ale ar la? La, la, sime la rir net la. Mo'nn perdi konfians an Ballon d'Or bien lontan de sela. Bien lontan de sela, mo'nn perdi konfians. Pou mwa, mo'nn perdi konfians depi bien, bien lontan, depi ki mo dir, we, an 2018, Lionel Messi ti gagn, hein. E kan mo ti dir, mo dir, li pa ti merite, mo rapel sa lepok la, N'Golo Kanté ti gagn Koup di Mond, ti gagn Champions League, ti gagn everything. Ok, me selman li pa ti merite. Ok, pa de problem. Nou les pase. 2019, Salah ki ti bizin gagne, anfin, li pa gagne, les pase. Lewandowski, letan inn ariv so tour pou gagne an 2020, bann la pa donn trofe. Ok, apre redonn bann Messi, redonn isi, redonn laba. Anyway, Luka Modric ti gagne an 2018, alor ki ti perdi Koup di Mond. Ale, pa grav. Yeah. Mwa, mo ena enn problem an sa espes Ballon d'Or la, parski sa bann zournalis ki vote la, zot vot avek leker, zot pa vot avek seki zot trouve lor papie. Parski nou tou kone ki inn gagn 3 an, 3 an apepre, ki Lionel Messi nepli Lionel Messi avan, hein. So bann statistik nepli reflekte seki li pe fer avan. E pa merite, that's it. That is it. Benzema, li merit li, me par kont, Lionel Messi napa merit li sa ane la. Nou ena enn zwer kouma Haaland ki kas tou rekor ki to kapav panse dan lalig. 60 gol sa sezon. Ok, li gagn Champions League, li gagn La Ligue, li gagn FA Cup, li gagn tou seki bizin gagne. Ok? Li touzour pa gagne parski li ne an Norvez e parski Norvez pa pou kapav gagn enn Koup di Mond, pa pou kapav gagn enn Euro. Savedir, boug la, li, zis parski li ne dan move pei, hein, li bizin atann Lionel Messi pran so retret, lerla li pou kapav koumans monte, lerla li pou gagn kiksoz. Pou sa, mo napa nanye fer, mwa, hein. Mo napa nanye fer, ki li fer tou seki li kapav, Messi inn gagn zis enn gran trofe ki li pa'nn zame gagne, alor li donn li sa balon la kom, vwala, sa se ton dernie, mersi boukou, to'nn kas partou, e la nou dwa twa. Hein, me zot pa'nn get lor statistik seki inn arive vremem, Haaland ki merit sa trofe la. Y a pas de doute dessus, korek? Ki li bizin fer, hein, sa kou la, pou li gagn sa sezon la, alor? Eski li bizin met 80 gol? Eski li bizin regagn sa trwa koup la ankor? Parski mem li fer li, si Messi, kouma dir, ti regagn Koup di Mond sa ane la, li pa, Messi. Pou mwa, personelman, zis akoz li apel Lionel Messi, li gagn Koup di Mond, sa enn tourn de. Se tou, rien dot. Pa vinn dir mwa, on va dire, ouais, mari perform, I'm sorry, he didn't. Li pe met 20 gol dan enn sezon e li pa pe kas okenn rekord. Definitivman, ankor enn fwa, Ballon d'Or pa merite, kokin. Haaland, definitivman, ti so Ballon d'Or, parey kouma zot finn fer Lewandowski, kokin. E mwa, personelman, mo bien admir Messi. Mo bien kontan seki linn fer, mo satisfe, kouma dir, tou so bann trofe ki linn amene antan ki zwer, lekip, li enn lider, tou zafer, me la, lor Ballon d'Or, se vremem, man, like, that's it, man. Pran li ale, pran to retret, oubien kontign Inter Miami, you know, that's it, finish, no more. No more. Pa ti nomine dan lane dernie, hein. Aster inn arive, kouma dir, met enn lord dan zafer la, redres partou, hein, donn, kouma dir, vremem statistik, kouma dir, kot bann zwer perform, reward zot. Ki li Mbappé, ki li Jude Bellingham, ki li Haaland, hein, bann dimoun kouma la, sa se lefitir aster. Messi, mersi boukou pou tou seki to'nn fer. Pran to trofe ale, pran to wit ale. Mo pa krwar personn pou refer sa, ever ankor, wit trofe, wit Ballon d'Or. Non, personn pa pou kokin kouma ankor. Exactement, mersi boukou. Me pa pou ena kokin ankor kouma. Pran li ale, frero. Mwa, pou mwa, personelman, zis akoz Haaland inn ne dan enn move pei, akoz sa ki li pa'nn gagne. Non, non, mwa, mo trouv la bias net. Anfet, Ballon d'Or, li vinn enn joke aster, kot dimoun nepli, avan sete, to kone, kan enn dimoun gagn Ballon d'Or, sete enn zafer prestizie, se enn zafer ki, yeah, man, enn gran zafer, me depi ki, se pa parski, anfin, mwa, mo pa kontan Messi pou bann rezon personel, me depi Lewandowski pa'nn gagn sa Ballon d'Or la, e la, set ane si ankor, remem zafer ankor, donn Messi alor ki ti kapav donn, ki se Haaland, klerman, ki sipoze gagn sa. Lane prosenn, mo pa pou, koumsi dire, ena bel lintere pou Ballon d'Or. E dayer, depi de, trwa zan, de, trwa lane, non, mo pa tro atann, koumsi dire, Ballon d'Or, mo pa tro anvi kone ki arive. Dayer, la, mo pa ti interese mem, se zis ki, ben, news la inn vinn lor mo feed, se pou sa ki mo'nn al trouve ke Messi finn gagn sa. E sa osi, mo ti, pardon. Mo ti bien enerve parski zot pe rekonpans bann dimoun ki pa merite, hein. Anfin, mo pe dir sa parski kan zot get goalkeeper osi, goalkeeper de lane, Emiliano Martinez, apre so bann zes ki li'nn fer, apre seki li'nn fer dan bis, pran mask, mo krwar Mbappé sete, met lor koup. Se pa bann, to sipoze enn model dan twa, non pa kan to gagn enn koup, par exanp, pou meyer goalkeeper de la Coupe du Monde, to pran sa, to met sa kot li'nn met li, zot tou inn trouv sa zes la. E pou mwa, se enn odie personaz ki pe malerezman kontign fer la une, me pa pou le bonn rezon ki swa. E lefe ki zot inn donn li sa, pou mwa, seki mo panse, seki vinn antet, se ke, be, zot pe kosionn zisteman sa bann zafer la, alor ke kan zot get Emiliano Martinez, so stats dan lalig, we. Me li sinp, li ti bizin zwe Real Madrid. Li bien sinp. Si ti best goalkeeper ever, li ti bizin zwe dan enn lot ekip. Non, pa res dan Aston Villa. So personalite, seki li'nn fer, nothing, nothing, okenn lekip pa interese ar li. Ok, li enn bon goalkeeper, me li pa the best goalkeeper in the world. Ankor enn fwa, se parski li ne dan le bon pei, ok, e ki li'nn gagn enn Coupe du Monde, savedir the best of the best, la crème de la crème. Sinp, fini. Yeah. Definitivman, mwa, mo dir, vas-y. Vas-y. mo pe dir, koumadir, kan nou get nou lepok, koumadir, bann zoli lepok, kot vremem bann dimoun ti bann model, kouma to pe dir, hein, nou pran, koumadir, depi, koumadir, 80, 97, 98, kouma to gagn Ronaldo, Zidane, Rivaldo, Michael Owen, Shevchenko, Ronaldinho, Kaka, tou seki vini la, hein, tou sa bann non la, se bann non diferan tou le lane, se parski zot ti perform sa lane la. Wi. Donk, se enn bann model, vremem. Se enn bann model, ke se swa Kaka, ke se swa Cannavaro, Ronaldinho, nou tou inn kontan sa zenerasion, nou tou kone ki zot inn fer, e zot, nou kone. Me tandis, kan to get Messi, parfwa to dir, a enn moman done, nou ti pe dir, Non, me kan bann la ti pe gagn sa trofe la, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. Kan bann la ti pe gagn sa trofe la oparavan, to dir, e we, non, zot merite gagne. Me kan to get la, la, ah, me non, non, lepok, apre, enn lepok, enn lepok, kouma dir, swa donn Messi, swa donn Ronaldo. Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. That's fine, ok, zot ti the best of the best. Pa kapav dir nanye. Sa zenerasion la, ti, kan zot, kouma dir, letan zot inn koumans pran 2008, 2009, 2010, par la, zot ti o top. Vremem, zot ti merite. Me inn ariv ler, inn ariv 2022, 23, matlo, tan ki pe gagn, mama pe zwe Inter Miami, pe gagn, pe zwe Paris Saint-Germain, ou la dan Paris Saint-Germain, li pa pe fer enn gran zafer, non. Li, Paris Saint-Germain, si ankor pe gagn bate dan Champions League, ankor pe gagn bate isi, laba. You know what I mean? Like, pa'nn fer, pa'nn kas okenn gran pake, non, li, like, 2 an pa'nn fer seki Paris Saint-Germain ti sign li pou fer, pou gagn Champions League. E reward mem, man, reward. Reward li parski, ah we, dan, ok, sa kalender, ti gagn Coupe du Monde. Ale, nou bliye li. Kouma mo dir twa, nou bien ankoler ki Messi inn gagne, me selman, nou tou ti pe koz sa, a enn moman done, letan Coupe du Monde ti fini, nou ti dir, ah, la, Ronaldo, sorry, Messi pe gagn Ballon d'Or, pena zes. Fer seki to le, Haaland kapav met 90 gol, 100 gol, Messi pe gagne. Nou tou ti pe dir Messi pou gagne kouma li gagn Coupe du Monde, vreman. Ah we. E la, ankor enn fwa, e mo espere, mwa personelman, si mo ti kapav sanz, kouma dir, le sistem. Lontan ti ena pli boukou dimoun, aster zis 100 dimoun ki vote. Lontan ti ena pli boukou dimoun ki vote. Mwa, mo dir sa trofe la, li enn trofe ki bien bizin enn sanzman konple. Wi. Bizin ena bann kriter pli strik, stats. Pa vinn dir, kouma dir, we, chouchou, pa ki zafer, like, non, bizin stats related, li bizin, you know, like, kouma to dir, role model, ki bann zafer ki, kouma dir, vremem, ki amenn, kouma dir, ki amenn enn stamp lor football. Inn perdi so valer net sa trofe la. We, we. Toutafe. Donk, sete la ribrik Ballon d'Or 2023. Ena kiksoz pou razoute avan ki nou close se topik la? Non, that's it. Pou mwa, bizin met enn gro lakrwa lor la. Ronaldo pa pou gagn li anymore. Messi pa pou regagn li anymore. Anfin, Messi, nou pa kone, hein. Non, fini la. La, fini la, frero, fini. Ok, no more. La, bizin koumans donn li dimoun ki merite, ke se swa Haaland, ke se swa Mbappé, ke se swa Jude Bellingham. La, se la nouvel zenerasion, aster la. Mem, par exanp, mo rapel kan Salah ti pe zwe extraordiner, nou gagn Lalig, tou ek sa, ti ena Mané osi ki ti gagn championnat d'Afrique. E inn arive, on va dir, reward dimoun baze lor zot performans, lor seki zot fer, e non pa kouma, on va dir, we, non, pa vreman. La Coupe d'Afrique pa enn gran zafer. You know, that's bullshit. Bizin koumans met enn lakrwa lor la. Bizin sanz sistem vote, bizin enpe plis fair dan zafer la. Yeah, toutafe, toutafe. Voilà, donk, nou finn ariv lafin de nou lemision. Tu as quelque chose à rajouter, Jess? Non, pa vreman, apar ki mo pou dir enn gro sorry pou bann dimoun ki mo'nn let down, ki mo'nn fer zot gagn ronte avek klasman de FPL Maurice. Me Lalig pa ankor fini, ena ankor boukou match pou ale, boukou, boukou, boukou boulversman pou ena. E mwa, mo res, kouma dir, serin ki, kouma dir, zafer la pou sanze. Boukou, boukou oportinite ena divan. Alor, kontign bes latet, kontign travay lor zafer la. Kontign swiv, e on ne sait jamais, hein. Kav tablo boulverse net. Donk, pou mwa, lalig la, aster la koumanse. Aster la, nou koumans konpran ki, kouma dir, we. Haaland, li pa enn must dan lekip la, li pa enn mari. O depar, kouma ti ena enn poursantaz, preske 90 poursan dimoun ti ena Haaland. Aster, tou dimoun koumans elwagn zot ar Haaland, hein. E to koumans konpran, aster la, lalig la, ki, kouma dir, we, o depar, ti bizin ena Haaland dan lekip la. Me to trouv bann lekip ki pa ti ena Haaland, zot ankor lao, zot ankor pe perform. Aster, dimoun koumans konpran ki kapav bon value dan midfield ki dan latak. Donk, pou mwa, lalig koumanse apartir aster la, li koumanse, e aster la ki, kouma dir, nou pou koumans pran li o serye. Mem zot mem osi, zot realize ki dan zot lekip mem, boukou kase ranze, ti ena dimoun ti pe pran Gusto, kan ti pe peye, e la, inn arive park sa bann zafer la, pran zafer la inpe pli o serye aster la. Voilà. Donc, c'était tout pour cette semaine. Merci de nous avoir écoutés, de nous avoir regardés. Nou donn zot randevou semaine prochaine pour plus de news et de muse. Yeah, can't wait. Merci beaucoup. Bonne fin de semaine. Bon match. Bon week-end. Nou rekoz ar zot au milieu de la semaine prochaine. Merci tout le monde, au revoir. Take care. Bye.